Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ói re báiyain, Ruáingga koum, añára Ruáingga zati ókkol báiyain, alhamdulillah, cúkuriya. Allaye añárar amir sáb tarare hefazot gorouk. Allaye tarare rehái gorí douk. Arkan Rohingya Salvation Army re kaferor mukabelattú Allaye hárot fáis rakók, kamiyabir dorot manuk. Yar baade báiyain, nodi óki tará coródde Rohingya koumottún honó beçáinto honó nái. No buzó, Rohingya koumottú juab dibar, mubá juab dibar ínor beçáin nái. Tará Rohingya koum loi kiyólla hotá hoibó? Rohingya koumottú ki híru beçáin asé né? Zibá híru accíl íbaré Arkanor zobinottú Bangladecór giyar mazé golai felaiyé. Mane, morot zati báiyain. Tóile Allaye mazé íbaré Arkanor zobinor mazé Abu Ammar, alhamdulillah, íba házaro banai diyé, házaro híru asé. Toi híru hínor fisali zodi bekkún gunda boni táile, mor báiyain, toi alhamdulillah tará zeddúr abas uthái farer heddúr uthár. Allaré dóriyaré yián lalla cúkur. Yar baade zedikkín sóbuddar, modotgar, baade ethek goróiya, íbar fisali foróiya asé de, inor bútore honó añáráttu beçáin nái. Hínor juab óiye de Mog Bormaye ikká hoór, Moge ikká hoór, uikká hoór, ikká hoór. No buzó? Zattú ricú diya forer, zattú wada gorá forer, wada taré uldha der. Hínor juab doiya zodi hoiyé de hínor bútore táito, hín hoói no faitto. Hínoré hoóa faibolla cíkai hone diyé, zuittai hone diyé. Tuáñra yiánoré mur fara táiyaré talac goríyaré Ruáingga zatiye niyalaiyaré anó. Ruáingga koumor lekáfora goródde báiyain, hín loiyaré kélodde báiyain, cíyasiddar báiyain ókkol. Tuáñra hé ham yíanoré Moge súan háttán corót diyé de, cíkai hone diyé, gorá hone faiyé. Bangladecór, tuáñra átaisó, Bangladecór sórkar loi uddúa, iínoré tuáñra átaiyaré niyalaiyaré, Bangladecór sórkaror uddúa milaiyaré, Mog Bormar átot mazé, Mogor átot mazé iín hone diyé. Toi Abu Ammar Jununi bon hontún yián corót banai, yián corót banai raikké de, mor báiyain, corót banai raikké de boóut de. Tóile corót yián nel, corót diyé de, corót banai raikké de boóut de. Onorá buzó goi sáf. Tóile ze tarikor mazé Amir sáfore bontó goijjé, baade corót neli aiccé de fúañre fúañre. Hotá buijjó né? Iín gom gorí buzíbolla Ruáingga zatit báfa foribó. No buzó, corót boóut agottú loi deri, deri ottú loti banai raikké corót. Hotá buijjó né? Niyalai no de. Yá Amir sáfore bon gorí faijjé, niyalai diyé de. Onorá yiánttu zedún átiyar doijjá asé Ruáinggar bútore bekkín mithái felaitó hoiyé, háñdai feltó hoiyé, alok goittó hoiyé. Hé dungala hoówa fore Ruáingga zati bekkún fúinnoto. Tóile hé modin onorá buzíso, corót yiánoré banai hoóñtte raikké, mor báiyain, buijjó né? Toi corót iín banai diyé hone, síyasi diyé hone, yián ki nizor koumor bútottu giyé dode, ziín Mog Bormar loi mila, Ruáingga zator Arkan Ruáingga Salvation Armyre terrorist bana forer, thaime thaime sin melle koiya, ole koiya, sele koiya. Iínor gujjali hodún, furan hodún nái, feruan, feruan, feruan dúa asé de noni Ruáinggar bútore. Cúruttu loti Arkan lodde feruan híni. Ruáinggare ekkore dece kuna kuna gorí fela bailo de híni. Buijjó né? Haçi mariya. Tóile iín corót giyé hontú hontú, cíkai diyé hontú hontú, Mogoré hoówa faiyé hontú. Tará nize hoilé koume berai dóre de híanolla, Mogoré áta di, Mogoré cíyai di, Bangladecór sórkar loi uddúa mili Mogoré cíyai di Bangladec sórkaror hoówa faiyé. Hotá buijjó né? Eçé yar buzí no faredde ki, Bangladeci yó Ruáinggar bútore 27 dhoilla firká ola, 27 dhoilla fathi ola asé de, sur, dhaháit, bormaháit beggún. Tará yó ek dóronor mazé honómikká buzí no fare fán tal ói giyé. Hotá buijjó né? Buzí faillé yó no fare fán gorí roiyé. Kiyólla? Mor báiyain, tará nizor zati báiyain no de tolla. Tóile aziya Moge Bangladecóttu kuwot banai loi zar. Aiyér zar. Uçé larái gorí ekula aiyáre hári no faillé sáñra loiyáre dhattha hána goli, uçé goli, eçé goli dabai gorí fare. Taráre cúndor gorí estokbal gorí barái di fare. Mane, yar baade Bangladecóttu eddók zaga añára sai, yián añárár decík bana foribó, añárár saade, alok báfe dec banaiyúm añára Arkan loiyóddo. Héen zodi hoi fare dóile, Moge, mor báiyain, óine? Yar baade zodi Bangladecór zobinor máze zodi tará añára musolmanor hókumot ói baade, musolman ói baade, Bangladecót zodi musolmanor fua uggúa zodi Camma Murunge haçiyaré rañdí hábelai faijjé dé óile, zor gorái di haçi féle, yar baade yó zodi kessú gorí no fare dé óile, yar baade yó zodi tará híyan má abas uthái no fare dé óile, mor báiyain, toi yiánor felain hoóikka, yiánor mossús hoóikka, folotiks hoóikka, onorá sáf gorí buzí tógoi. Ó báiyain, mor zati báiyain, tuáñráttu, añáráttu Alla baade, duniya yián má Alla Rosul baade, dui házar firissá baade, duniya yián má añárálla kessú nái. Hotá buijjó né? Akéri mutan ekká. Duniya yián máze añárálla kessú nái. Yar baade yó añárár báiyain aiccé dé zaga híyan máze. Mesal dóro, báiyain añárár dabai goittó aiccé. Taráttu yián gorá foittó dé honnán, fura, tará dóilleyó, dóilleyó, fura koum, fura duniyaré bidhibi no dehái. Kiyólla aiccé no, kiyólla no aiyé híyan giya gorí. Tará añáráre bukot bazáiya loi, añárár kamiyabi aní dói óile, musolmani hásiyot óile híyan. Toi íbaré cúndor gorí dabai ocúd gorí, tará nizottú hoi no fara gorí barái diya foittó, óine? Yián óilde kamiyabi. Hotá buijjó né báiyain? Yián óilde musolmani hásiyot, musolmani dini ham. Mog bagiré zodi hémayot goródde óile, Mog bagille hotábattiri hoódde óile, Mog bagille hotábattiri hoón, Mog bagir wada manon, Mog bagir háñttan corot diyé dé iín dóron, iín honó duniya yiánor máze musolmanor córiyotot nái, musolmanor kanunot nái. Toi musolmanoré, musolmane taráre bol der fán noór, musolmane taráre tagot banai der fán noór né. Tarár loi Bangladecór báiyaindóttu hotá hoibar honó odikar uddá nái. Mog híin loiyaré. Hotá buijjó né? Kiyólla jinosaid háiye dé Ruáingga musolmane, zulúm háiye dé Ruáingga musolmane, nam nicán fúrai zargói dé Ruáingga musolmanor. Héen noó né? Dec házi zargói dé Ruáingga musolmanor. Ene Ruáingga musolmanoré báca banaiyé dé, báca banaiyé dé bicí 1942-or agottú lóti. Héen noó né? Héen noó dé óile itaráttu báiyaindóttu, Bangladecór báiyaindóttu ki buzá foittó? Ruáingga musolman hoóde ibá añárár zat, ibá añárár koum. Bicí duk fadde deri ottú lóti itaráre báca banaiyé dé. Alatul añára decót mari haçi duñrai dé. Añára yó dukkór sámiya no fari itarár loi, kiyólla añárár koum. Yián óiye dé añárár forosi aní giyé goi. E Mog bagi itaráre jinosaid goijjé, zalem Borma Mog bekkún miliyaré jinosaid gorí duñrai diyé. Héçe baijjé dé Borma zalem hókumot, maa baf accíl dé tolla, fiçóre tar uçí giyói, tar fuaindóre no za. Mog bagi, Cait bagi, Loura bagi, híin óilde tarár fuain. Héçe no za. Kiyólla baf ze asé tar héçe zar, héçe giyé. Giyé hálat duk, iya Ruáingga musolman hoóde íbattú corot diya foredde Ruáingga musolmanottú. Ricú diya foredde Ruáingga musolmanottú, dec faa foredde Ruáingga musolmanottú, hók faa foredde Ruáingga musolmanottú, bisar faa foredde Ruáingga musolmanottú. Iya itaráre haçi mari nelai di báca bane añár fiçóre tulí di baade bóle, iya Mog bagir bóle corot mana forer. Iín honó namotó no accíl, hamotó no accíl, kessú no accíl. Baátti ibáre itará mazóttu gái mariyaré deccán dohól gorér, héçe baade añár Bangladecóttu eddók mager. Toi yián to honó duniyair mazé hotá fúne dé hotá yó no, luwa za dé hotá no, itar hotá iínoré fac goré dé hotá yó no, luwa za dé yó no. Yiánor mazé añárattú iddó tíyaiyaré itaré fiçi maiyaré duniyaittú hótom gorí diyaré Ruáingga zobinnán Ruáinggare banai don, yián óilde añárár ham. Bangladecóttu insáf táile, dini Islamor tham táile, Bangladecór insáf óilde híyan. Iín loi hotá honór honó laik ó no, kessú no, hotá hoó foredde Ruáinggar loi, ham gorá foredde Ruáinggar loi. Itará hodún ki, hók dile Bormáye di faribó dé. Arkanor bisar goille Bormáye di faribó dé. Bormáye itaráre nathok gorí deccán diyaré Ruáinggare hók no donor rasta ibá kúille dé no. Héen hoiyaré háttú Bangladecór sorkarottún buzá foittó, Bangladecór hái uggúa pablik báiyaindóttu beggúnottú buzá foribó yían. Toi yade honó añára e kafer zalem iínor hotá de honó addóri no fariyúm. Iíne añárár musolman zat hoóde iínoré duniyaittú hótom goríbolla sar. Yá añárár ettefaki ham óiye dé, añárár dini ham óiye dé ki? Ruáingga musolmanoré tagot di faribálla, sáñt di faribálla, zeddúr fari eddúr taráre banai di Arkanor zobinot e zalem Mog ibáre hótom gorí, añár dec kiyólla maiggé alok gorí, Arkanor bazá no dók ítara. Tui Arkanor mazé Ruáingga musolmanoré mariyaré, añár zobinor uore, añár fiçóre duñrai diyódde diyós, añár fiçóre fuñzá tulí diyódde diyós. Híyar baade tui zodi añár decót zodi dohól goríbolla alok eddúr lóti añáre di féla foribó héen hoódde óile, óine báiyain, héen hoódde óile, lekin ehón añárattúno tuáñrár hotá ar fúni no farir, añárattúno Ruáingga musolmanor gá bad do. Aññí ehón tuáñrár loi tíyaibolla kiyólla sair, tuáñráre añár decóttu loraibólla kiyólla sair, tuáñráre aññí yiánottú ar dohól gorí no faijjúm, ar tuáñrár bisar gorí no faijjúm. Kiyólla? Tui Ruáingga musolmanor híyan dohól goijjós dé goijjós. Tui añár Bangladecóttin uddúa eddók dohól goríbolla tui zubanottú nelaiyós, tui hoiyós, yá tolloiyaré añáráttinó laga foribóu. Tor hotá fúni nofáijjum, tui honó héçe hók dóiyaiyó noó Ruáingga musolmanoré, honó tui loizaiyó noó, híin tor honó odíkaró noó, tor honó daittoó noó, tor honó hókó noó, héçe tui híinor honó atekindaró nái, tui híinor kessú noó, tui híinor fúro aríyó noó, kessú noó, tui báca. Bácaré añáttu báca ham gorí zaiyum, Bangladecóttu zuab hondila diya foribóu, héndila diya foribóu. Tui toré iín zuab kiyólla daiccé dé híyan tui hoó. Ruáingga musolmanoré tui sáñçaiyar añár fiçót tulí diyós. Yar baade tui añáttun añár decóttu dohól goríbolla tui zubanottú nelaiyós dé tolla añáttu tororé abas yían diya foijjé dé. Tui añáre ar kessú hoit nofaribí, tui añár loi honó taaluk nái, tottú añár loi hotá hoibar honó, tottú yían odíkar nái, kessú nái. Aññí yó tolloi hotá nohoiyúm. Bos, tui zubanottú nelaiyós dé, é híyanor hotá asé dé. Hén hoiyaré Bangladecór báiyaindóttu, Bangladec sórkarttú zuab Mog bagiré héndila diya foittó. Iín óilde musolmanor dini kanun. Buijjó né? Aññí Ruáingga musolmanor híyanttú nohói, tui añár yíanor dóde tor dohól goittó sór, añár tui eddók magódde zagat mazé. Añár zobin aññí diyum né ki, aññí ki duniyaittú fúrai giyói goi né ki, añáttu ki átiyar samiyan añáttu nái dé né, añáttu ki militeri nái né, añáttu ki fóuc nái né? Toré ki gorá foredde yiáñttu? Tui de añár hámokká de goríbi de, tui de házar zubanottú nelaiyós de, zaga híyan ammá tui noloibi de, nogoríbi de, híyan honó añár dilot mazé nuaibóu. Bá buzós, añáttu zeddúr gorá forer eddúr goríbolla aññí toiyar aññí hon tolloiyaré. Hotá yían hattú hoó foittó, Bangladecóttu hoó foittó. Hétolla hoóidde mor zati báiyain. Añára Ruáingga zatittí Alla baade, Alla Rosúl baade, dui hañsor firista baade duniya yíanot kiyé nái. Ruáingga musolman hoóde híbattú mor zati báiyain. Átiyar hañdót lon baade, átiyar dóron baade, rasta hé ek hoda asé dé kúla Ruáingga musolmanolla. Eçé ar kessú nái. Hotá buijjó né? Ar honó rasta nái. Buzí soógoi. Mor báiyain, iín natokoré buzí soógoi, iín hotá diyé hone, ainné hone, gorá faiyé hone, goijjé hone. Buijjó né? Mor báiyain, iín óilde Ruáinggare zettú fare héttu hók foggúi bála, nofoggúi bála, mela mari leçér feçér gorí, dorbodor gorí gorí zindiki bosór tágon. Emmottú okuloi dibo mela, emmottú ekuloi dibo mela, emmottú okuloi dibo mela, emmottú ekuloi dibo mela. Tuáñra dec sára de boni giyógoi. Buijjó né? Laittá laçir mazé kuli kuli, laittá laçir mazé duniyaittú fúrai zongói. Eddúr. Ruáingga musolmanor muúntu tíyaiyaré, Ruáingga musolmanoré átot loiyaré sóiyi bisar goróiya, Ruáingga musolmanoré modot goróiya, duniyair mazé honikka nái Alla baade. Hotá buijjó né? Mor báiyain, yían óilde Allaré dóriyaré nizor tagot, zeddúr cókti tagot asé Ruáingga musolmanottú, eddúr loiyaré ziyán iman asé, kolma córif foijjí, musolmanor fua hoiyaré solir, muúmen bointo mone hoóidde óile añára yíanor mazé juddó jihad, átiyar dóriyaré juddó jihad gorí lami zaiyum bóli, yíanor mazé Allaye añáráre kamiyabi diló dibo, nodileyó, añára zodi dilor sáñte goijjí dé óile, Allaye yíanor mazé añáráre cóitir zaga óile dibo. Hotá buijjó né báiyain? Ham eddúr asé dé, héçe bútore ar kessú nái. Siñor fuaindottún kiyé nái, maa baf nái, kessú nái, kessú nái, kessú, kessú nái. Abu Ammar Jununi, Amir sáb, hafizahullah. Tuáñra ibáre saiyaré ibilis hásil goró. Héçe bútore Abu Ammar Jununir bútore uáno asé, ze Ehudi Nasara óggoi, kafer óggoi, zebó óggoi. Onniyai zodi tará fabilikore zulum goródde óile, oinno átiyar doijja koume zodi ítara Ehudi Nasarare uddúa onniyai zulum goródde óile, abas tulédde, íbare berúddo nohoódde, fabilikore hóram nohoódde, íba honnúa? Abu Ammar Jununi. Íballa uddúa tíyadde íba honnúa? Abu Ammar Jununi, íba óilde insaniyot. Hotá nobuzó? Íba círik ki? Fabilikore, nizor dinore borbad dede, híinor duc, híinore borbad dede, híinolla boinne de íba. Hiru. Ítarar ducmon de. Honó koumor íba ducmon noó. Hotá buijjó né báiyain? Sáf gorí añáráttu buzá foribó. Ruáingga koum ziín ektivistor namor mazé, lidaror namor mazé ura zura duñrer, iín óilde ki hoi faro né báiyain? Furarittí furari, furarittí furari. Hotá buijjó né báiyain? Onorá eddúr dóri faribá. Furarittí furari, furarittí furari. Híin insán noó. Híin lidaror manúic noó. Buijjó né? Híin uggúa fabilikor fúañ uddúa noó. Onorá buzíle lot faiba. Lidar hoóde haré, onorá dekí faijjó. Rohingya koumor zedún lidar fualar, Rohingya koum fura Rohingya zatittú oñl hori dóra, oñl hori dóri, engori maincé uggúa oñl hori dóri ar uggúa no bafe. Rohingya koumottú oñl uggúa hori dóri bafe de hotá. Hás gorí fura duniyai bafer. Rohingya koume no bafileyó fura duniyai bafer. Duniyair mazé duniya yián toiyar óiye loti, Allaye diye loti. Ze buzér, ze siyasiddar manúic asé, elómdar manúic asé, ítara buzér hín. Buijjó né báiyain? Duniya yiánor mazé eto lidar guzori giyói de, duniyai toiyar óiye loti añára endilla lidar ar no dekí. Átot mazé hora lagaiya, híbar gaar mazé yó duk faiya, ocúk. Yar baade théngot ó biri lagaiya. Yar baade ziyól hánattú neeli háñci háñci, mor koum bála táikko. Na híbar sinta, na híbar bou fuaindor sinta, na híbar zikir, na híbar fikir. Zikir fikir hoçé? Allar dorbarot.